Müzik dünyasının usta ismi Edip Akbayram, evinde yataktan düşme sonucu iç kanama şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. 75 yaşındaki şarkıcı Akbayram, entübe edilirken tedavisi yoğun bakımda sürüyor. Yanıyorum, yar yine başım belalarda, senin için ağlıyorum. Yoğun bakımda tedavisi süren usta sanatçı Edip Akbayram'ın sağlık durumuna ilişkin ailesi yazılı açıklama yaptı. Açıklamada Edip Akbayram zatüre sonrası taburcu olarak eve çıkmıştı. Bu sabah farklı komplikasyonlara bağlı iç kanama nedeniyle hastaneye getirdik. Tedbir amaçlı yoğun bakıma alındı. Tedavisi sürüyor. Sevenlerinden dua bekliyoruz denildi. Hasretin ile yan